Туғандар, ассалауму алейкум. Күнгі 15-ші август 2023 жыл сырымен барпы кейжі YouTube каналы бізде дүниенің болмышын көріп жатқан мекендештер, чарбакерлер. Амансыздар ма? Туғандар, сіздерге Жалал-Абад облысына қарашты көкжайнақ шаһарчасынан жаңыл екі тишік өткен рухты қошқылар туралы маалымат бере кетсек, маалыматты аяғына дейін оқып ресми байланысып сатып алсаңыздар болады. Достар, бұл қошқылардың бойын биіктігі 90-нан тегерегі жаңа 90-нан үстікен линия бомба деген қошқордың промой линиясы кен. Наштауған жақшы ұрықтық қошқорлар балары да жақшы шығып жатат. 55 мүнген сұрап жататкен. Азмас кем ордайд. Қырғызстан лебой жағына доставка ұйыштыр береткен. Тоғандар, егер бұл қошқорлар жаққан болса лайкты баса кетеміз. Жаңа достарымен подрез сағып бөлше кетеміз. Сіздер қанша лайк басыздар бізге ұшанша жақшы. Жаңа ұшанша адам көре алады, жаңа ұшанша адам қаттыла алады десек тағы жаңылышпайыз. Лайкты бойынша басамыз.